Дайсці да кожнага. Пад такім дэвізам у гэтыя дні прадстаўнікі самых розных устаноў і арганізацый наведваюць ветэранаў Вялікай Айчыннай свайго рэгіёна. У Баранавічах з віншаваннямі і падарункамі да салдат перамогі завіталі прадстаўнікі кіраўніцтва горада, савета ветэранаў, сацыяльных службаў і школьнікі. В городе сложилась хорошая традиция поздравления ветеранам, обследования ветеранам. И на сегодняшний, к сожалению, время берет свое, и, к сожалению, на сегодняшний день у нас в городе всего осталось только 185 человек. Ни один у нас ветеран не остается без внимания. Мы доходим до каждого, никто не забыт. Постоянно помогаем им в решении каких-то бытовых вопросов. Но в основном это вопросы, конечно, либо ремонта печного оборудования, либо электропроводки, либо где-то какие-то работы на приусадебных участках. Сярод тых, хто ў гады вайны абараняў нашу радзіму, Васіль Фёдаравіч Кірын. Ён таксама ўдзельнічаў у вызваленні Украіны, Румыніі, Малдавіі. Быў тройчы ранены, у тым ліку цяжка. Кажа, дагэтуль жыве з асколкам у сэрцы. І гэта яго асабістае рэха вайны. Хапае і іншых успамінаў. У нас в 41 году отца, брата старшего, меня сразу втроем взяли с семьи. Отца забрали и убили в 41 же году. Под Вязьмой убили его. Жили мы в блиндажах, в лесу, глухой лес. Там было миллионы людей, там формировались маршевые роты. Васіль Фёдаравіч на вайне пабачыў рознага. Атрымаў званне маёра, узнагароджаны ордэнам Айчыннай вайны першай ступені і 16 медалямі. І кажа, хоць і прайшло больш за 70 гадоў пасля вайны, пакінутым і забытым сябе ніколі не адчувае. Я очень благодарен. Благодарен, во-первых, горисполкому, благодарен Совету ветеранов. Совет ветеранов всегда интересуется, всегда и во время праздников помощь оказывает. Со школ часто звонят, приходят. Не абдзелена ўвагай і яшчэ адзін ветэран Вялікай Айчыннай вайны Ніна Іванаўна Гарбачова. Обижаться ни на кого не могу. Внимания ко мне много. Жанчына трапіла на фронт у 44 годзе, ваявала ў саставе Забайкальскага фронту, прымала ўдзел у Маньчжурскай стратэгічнай аперацыі. Была в части бомбардировщиков, была ракетница. Служили мы в Японии, и нас поместили, отправили на высокое место. Там у меня был один только аппарат под именем или названием 11 ПК. У нас была схватка с этим паразитом, так можно сказать, потому что это японец нас хотел. Никто не погиб, но пострадали так вот физически немножко. Вялікім гонарам наведваць і ўшаноўваць ветэранаў лічыць для сябе і моладзь. У нас в школе действует отряд, где мы помогаем ветеранам. Наши мальчики выезжают к ним во дворы, помогают уборкой во дворе, колят дрова. Ну и, в общем, стараются помочь тяжелые предметы перетащить. Девочки – это палисадники, уборка в доме, помыть окна. В общем, это как бы мы от чистого сердца делаем, они очень важны для нас. Аліна Ракуць, Кацярына Страха, Юрый Цітоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».